Open your mind. The world has been left broken. Open your mind. The world has been left broken. Look around you.